Oh, whoa. Woke up on the right side of the bed. Tagalog, Spanish, Chinese. Taka. 3 words. Lasing. Lasing. Yun na. Second word. Tatlo na naman. Second word yun? Oh. First word. Tatlong dali. Uy, so hindi. First word yung lasing. Intuturo. Ano pa? 3 words? Intuturo. 3 words. pages. Tiniwan siya na 3 words. Ano ba yan? Ano patayo? Sino na? May tao na patayo. Go, yeah. Lasing na dragon. Uy, yo. Sabihin ko Isa sa'yo. pa parang dragon. Parang dragon. May papagaling. May papagaling. May hawig sa'yo. Laka na, Jess. What's up with this? Mahirap naman. Okay, ganyan. Jess, patayong ganito. Oh, 1, 2, 3, go. Teka. Okay na? 1, 2, 3, go. Ah, tayo pala hula. Ano? 1, 2, 3, go. 2 words. 2 words. Unang word. Yeah, word. first word. Patay na. Hindi. Tagalog. Bilog. Bilog. Patay na. Bilog. Rainbow. Rainbow. Ulap. Ulap. Kalawakan. Mundo. Kalawakan. Mundo. Earth. Ay, mundo. Araw, Planeta. Araw. Planeta. Planetang Nemig. Planeta. Second word. Second word. Planetang Wala. sumabog. Planeta hindi ko kaya tanggapin. Planetang X. Malalim. Plateta. Ah, Planeta nasira. Sumabog. planetang nagharap. Ang mga balot ng planetang... Oh, nasira. Planeta sinutok. Planeta, ano yan? Pinunit, sinira, hinati. Ano yan? Planetang binanatan. Planetang Adjective. patay na. Iba pang action. Tagalog ba yan? Tagalog. Spanish na. Oh, Minaso. Tinaga. Paano ba? Planetang Basta sinaktan. Binanatan. Sinaktan hindi. sinira, parang sinira siya. Oh, planetang Sinipa. nawala. Sinuntok. Binanatan. Planeta Pinawawa. Planetang nakakatawa. 80 seconds. planeta nabuli. Planeta Hindi, nakakatawa. basta nasira siya, planeta. May ginamit na pagsira. Malalim. Okay. Malalim. Sinaksak. C2. 20 seconds. Planeta nawarak. Oh, Yun, no. Nawasak. Nawasak. Planetang nawasak. Planetang na... Nawasakan. Bilis! Planeta nawarak. Gumuho. Nawasa. Nawarak na planeta. Wapak. Planeta naguho. Planetang... Hindi pa. Wala kami nadidinig. Planeta. Wasak. Nawasak. Planeta wasak na wasak. Ano? Ano, planetang... Planetang wasak. Oh, yun. Kanina pa sinasabi Kanina pa sinabi yun. Oo, di ba? Paliwanag mo. Planetang wasak yung planeta. Yung mga bara mo. Malapit. Song inside my head. Tagalog. Timer ba? 1, 2, 3, go. Gutom. May abs. Gutom na may sex. Kain natin. Ano? Nahihilo. Naglilihe. Naglili. Oy! Kaya, first word yung ito. First word. Ilang word ba yan? Ilang words? Ilang words, sir? Gutom. Asian. Gutom Asian. Gutom na aso. Gutom. Ano? Sabi yan, tayo. Kunin mo sana. Oy, Ay, wala nang prop. Gutom na manok. Action ka, pre. Bangta mo. Kasi muna siya dun sa akin. Action ka. Ay na, pinapatawad na kita. Gutom na santo. Tayo na. Gutom na nagpapamatay. Tumatakas. Gutom na Muslim. Gutom na alipin. Gutom na Muslim. Gutom na ano. Ramadan. Ano yan? Sige pa. Sige pa. Item tawag dun. Itim, ano yun? Nailong alipin. Gutom na negrito. Ita. Ano yan? Gutom na may ano, cancer.
Gutom Gutom na na may Angel. TV. Gutom na Angel. Gutom na may puso. Gutom na Angel. Angel. Ano, pre? Ano pa? Gutom na lasing. Sige, kaya mo yan. I-action mo, pre. Huwag kang maya. Gutom na slave. Gutom na slave. Bas, English pa. Diya. Tagalog ba yung ano? Tagalog yung Gutom na second sa word? damaseng. Hindi, nagbabasa ka. Hindi, may sounds yun. Gawin may sounds doon. Gutom na naman. Gutom na Ramadan. Gutom na Muslim. 10 seconds. 10 Hello? seconds. Ahas. Ahas. 5, 4, 3, Ngayon. 2, 1. Oh, sige. Ano, extra time. More Extra time. time. Sige Gutom lang, na. sige Extra lang. time. Sa mga isang oras pa. Gutom na daga. Gutom na daga. Gutom na. Oh, hayop, hayop. Teka, kumukontak. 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 Ano ba yun? Ano ba yun? Ay, suko na, suko na. Aso? Pakita mo. Hindi, pakita. Pakita. Papakita. Papakita na. Ayan o. Ako na pagong. Mukha kasi pagong. Oh, kami naman. Malapit na sa... Hands up if you're down to get Wala magbubukas ng pinto eh. Okay. Last na to. Last. Mag-action ka, hindi. Ikaw sa next dito. Next. Saka yung susi pa ilalim mo. Hindi. Kailangan na. Oh. Game na, yan. Ito, yan. Magaling kasi Ingrid. Ito, ma. 1, 2. Kayo niyan. Sa akin. Yan. Sino timer? Ito. Wala tayo. Ayan o, ayan. 1, 2, 3, 5, Bago. Yan. 2 words yan. Oh, unang word. Ayan. Unang word. Yan, o. Tagalog. Tagalog Okay. yan. Mm. Oh, malungkot. Maligaya. Ila. Iyak. Malungkot. Hindi. Nalulumbay. Imo. Kunot. Punot. Kunot. Kunot. No. Galit. Tayo na. Gali. Oh. Pogi. Ah. Pogi. Christopher. Tupe. Gulat. Tao to, tao siya, tao siya. Steady. O parte, parte. Muka. Muka. Okay, muka. Ilong. Kilay. Nasa muka. Kilay noon. Tagalog. Nangyayari sa muka. Tayo na. Ay, pangalawa. Pangalawa. Mahirap to. Sabi sa'yo. Tayo na din. Patay na ginanong pa. English. Ah, English. English. Thank you ah. Patay na. Batanda. Chemist. Huwag mo kami guluhin. Ano yan? English? Isa pa. Sige lang. English. Isa nagsasabi. Uy, yun. Pour. Salin, pouring. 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 Pwede pa bonus na lang. Dapat may ano ka. Props. Oh, props. Oh, pinapayagan ka. Oh, pinapayagan ka. Pinapayagan ka, oh. Gamitin mo. Gagamitin mo. Ri, kuha ka sapatos dyan. Partida. Ah, eto. Ayan. Ah, salamin. Imo. Ah, scientist. Chemist. Scientist. Scientist. Scientist na. Okay, scientist na. Galit na scientist. Bobong scientist. Scientist. Paano Nakapout ginagawa? na scientist. Nakapout. Napagod na scientist. Pagod na scientist. Masaya. Masaya na. Oy! Malungkot na scientist. Ano yan? Umiiyak na scientist. Malungkot. 3 minutes. Malungkot. Nangunguli lang scientist. Nag-iisip. Yun. Nag-iisip na scientist. Gwapong sa'yo. Matalinong scientist. Nag-iisip. Nag-iisip. Mas malalim pa. Second. Hindi. Go. Maisip. Extra time. Nag-extra time kami. 1. Anong? Pogi. Mime. Ganito Wala ko. akong maisip eh. Mime na scientist. Tulala. Yun. Bangag. Yun. Ah, tulala. Ah, di. Ano ba? Bipolar na scientist. Then, Sige, kayo na. Inaantok. Sige, ikaw nga. Paano ba yan? Nakuha na yung second Ganito. picture lang ako. Picture mo. Ayun. Pangit. Ano yun? Ganito. Ganito tayo. Simple. Pogi. Pogi. Pogi scientist. Ano nga? Tupe. Tuping scientist. Tuping scientist? Hindi. Ano yun? Seryosong scientist? Yung. Ah! Baliktad. Sinabi ko na yun ah. Hindi. Sabi mo, di ba? Last Sabi mo serious. down tonight. Tayo na. Sige nga. Oy, wag. Okay. Mahirap to. Ay, okay. Pwede nga. Hindi, ano ba yan? Madali lang yan. Hindi mo alam yung una? Patingin nga. Ano ba sa Tagalog? Oy. talaga. Oo. Ay, yun. Okay. Wait lang. Tapos ito. Action. Magkakampi kayo.
Hindi. Mahirap yan. Describe mo siya. Commercial ko? Matuturuan pa kita, bahala ka. Okay, 2, 3, go. Ano yan? Tagalog yan, Brad? Tagalog? Exercise. Ilang words? Ilang words? Push up. 2 words? Macho. Swimming, swimming. Swimming. Sports, sports. Weightlifting. Tagalog, Tagalog. PE, PE. Ano ba? Mahirap. Ayan na. Swimming. Manny Pacquiao. Blocking. Knockout. Ano? Yung pangalawa muna. Talangka. Ano? Talangka. Tama yung word? Paano mo nahulaan yun? Meron ako lupit, Brad. Talangka. Talangka kumakain. Talangkang bibe. Talangkang bibe. Talangkang lupas. Ilang words ba? Ilang words ba? Ilang words ba? Jollibee. Talangkang Jollibee. Talagang malakang puwet. Talangkang Jollibee. Yung spaghetti ko, alam eh. Oo nga. Cause it's always a good Galingan mo, pre, ha? Ayun. Wala pa akong nahulaan. Ito. Sa akin yan, Brad. Sa akin, sa akin. Ha? Yung sa akin, hindi pa nagbubunot. Tayo na ako mag-aano. Nagana na. May isang tanong. Tawag yung planetang mo sa... Sino ba timer? Bunot tanga yan. Ito na. Okay, are. 1, 2, Tayo na. Ilang minutes? Tayo na. Sinisipon. Albo. Mahaching. Sa'yo na anong word? Kung ano sabi ko, ina. Brad. Okay, 1, 2, 3, go. Aso. Tumatahol. Ah, aso. Sige, aso. Second word. Ah, aso. Aso nakipagsuntukan. Asong boksingero. Aso, Sige, aso. Asong... Asong hilo. Naiihi. Aso tumatae. Asong gangster. Aso tumae. Ano ba ito? Hayop. Asong Sige, aso Joseph. mo pa. Aso Joseph, grabe ka naman dyan. Kasi Asong... nakagasan yung ano. Gangster? Asong... Gangster? Asong gangster Asong hip-hop. na. Asong dancer. Asong... Asong... Asong adik? Asong adik? Ikaw adik? Teka lang. Malaki daw pa eh. Aso ng papantalon. Kung bigyan ako, Brad. No waist? Bunot tayo. Asong hip-hop. Gangster? 2 words? Asong low waist. Hip-hop na boxer na aso? Asong boksingero. Asong ba... Asong. Asong boxers. Asong... Pagod? Asong Manny Pacquiao. Knockdown. Asong planking. Asong Asong tulog. planking. Asong tulog? Asong... Tayo na. Asong nagpa-planking. Asong na out. Tayo na. Asong may tayo sa puwet. Huwag ka ng flap-flops. Time mo. Asong Time mo. Time na. Walang time mo. Asong... Time na. Walang time. Tayo na. Sige, isa pa. Aso. Boxing nga yan eh. Asong nasuntok. 24. Asong... First word, tulog. Asong Manny Pacquiao. Tulog. Asong Marquez. Asong nabugbog. Asong nasuntok. Asong Marquez. Asong... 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 Galis puwet. Ano yan? Asong... Marquez Pilipinas. Asong Manny Pacquiao. Donaire. Mali ka raw. Marquez. Asong yan eh. Asong Mexicano. Asong Mexicano. Yes. Hindi na ako ba? Uy, kumabo to. Ano oras? One, yes. Natalo. time. Slept in. Okay, go. Ayan na mga kaibigan. Tama. Tagalog. Tagalog. Curve. Sexy. Sexy curve. Gutom. Payat. Bodybuilder. Payat. Tagalog. O yun. Payat. Yun na, sinabi na ako. Hindi ko. Dalawa. Yun. Payatot. Yan. Ba, yun. Hindi ako lang. Pero dito ba ito? Payatot. Okay, okay. Payatot. Ano bakla? Second word. Ayan na. Oy, ano props? Ano props? Payatot na volleyball. Payatot na basketballista. Payatot. Payatot na nagdadot. Uy, huwag ka masyadong tumalo. Ilang word? Ilang syllable? Hoy, bawal na. Bawal na. Payatot na Jordan. Oo nga siya. Ay. Payatot na basketballista. Payatot ba si Ganda? Basket na ng basketball. Sabay. Ano na? Sige. Payatot. Tayo na. Nangangamot ng ano? Payatot na Joseph.
Payatot na gangster. Whole court. Sa kabila na siya. Sa kabila. Payatot na Dwight Howard. Budata. Payatot na budata. Hirap ng pipe. Payatot na budata. Budata. Okay na, taka, wag lang pipe. Payatot na kalbo. Ano ba yung hirap? Ayan na, ayan na. Ganyan yan. 24. Ay, baka sa Mesayas. Sino yun? Opo. Joseph. Kenneth. Joseph. Payatot to, 15 seconds, 15 seconds. 50 seconds. 5, 4, 10 seconds, 10 seconds. Payatot. Pitsak na lamok yan, di mahuli. Hindi niya masabi. Kaya pala may bagay siya umakakit eh. Paano? Pati siya umaksyon eh. Naku, hindi niya masabi. Napipi eh. Opo, yung gilay ko nung... Gilay. Ito. Mataba. Kasi gumagano siya kanino. Kanina pa ito basketball, basketball eh no. Okay na. All my clothes like I didn't care. Hindi maintindihan sulit. Ay, dali. Pwede mag-sound? Sana? Bawal. Kaya yan. Dito, huy. Oh, teka, yung timer. Okay. Ano yan? Ano yan? Okay. Oh, game. Okay. 1, 2, 3, go. Sexy. Sexy. Unggoy. Saranggola. Teka. Hayop. Hayop. Sexy tao. naghahanap. Hayop. Adik. Hayop. Ano ba yung word yun? Naantok. Tanga. Time mo, time. Ano ka? Naiinip. Ang ginagawa. Second word ba yan? Mataba. Sexy Mataba. triangle. Sexing dambuhala. Sexing dambuhan, sexing Sexy baboy. lalaki. Sexing Sexy unggoy. macho. Sexing Santa Claus. Sexy Yun. Santa Claus. Ano?